Halleluiah. Shalom, shalom nopna a tangna kim khat ciat tungah Pasian in hong tungsak ngiat ta hen. Tuni Pasian hoihna le Pasian hehpihna hangin ama itna thakte mu in ah, zing ni tangphate ngah thei kik, tua bek tham loin ama kammalte, ama ngitnate pulak thei kik dingin ah hunpha hong pia biakpa Pasian minthang tawntung ta hen. Hih in ah nakpi takin ah lungdam huai hi. Bang hang hiam cih leh na le sap theihna ding, kua theihna tampi takte om mah ta leh, tuate sungah nang le kei hong mangngilh het lo in ah hong cing hong kem tawntung in, ama itna thak, ama ompihna thak, ama kithuahpihna, ama makaihna thak sungah hong angvangin a hehpihnate hong ngahsak in ah nakpi takin ah lungdam huai le manpha ka sa hi. Tua manin ute naute, i nisim nuntak kalsuanna ah Topa deihna bang hi a, Topa in kei bangci nuntak dingah hong lunggulh a hiam ci-in a kantel khin dingin Topa a tangmal kim khat ciat thupha pia ngiat ta hen. Tuni Pasian hoihna le Pasian hehpihna hangin ama kammalte pulak thei kik ding hunpha ka ngah tak ciangin ah, bang thulu tawh kalsuan ding a, bangci leng Topa hoihna thu ngen thei ding, bang lampang mate. Ci mai ni in ah, leitung khualuan zia tawh kisai in ah thu ka phawk tak ciangin ah, khuahun tawh thu khen thei napi ci-in thulu kong muan a, khuahun tawh thu khen thei napi hangin, ahih kei leh khuahun tawh thu khen thei, thu tel thei mate, khuahun tawh thu tel thei, khuahun tawh thu khen thei ci-in ah thulu kong muan a. Tua mah bangin tuni in ute naute, i thulu tawh kituak, i thulu tawh i ngaihkhop, i khat man ding mate, i ngaihsut khop ding in ah ka deih bang hiam cih leh tuni in khuahun tawh khua phawk thei un, khua phawk thei, ahih kei leh khuahun tawh hih ci ding, hih ci pai ding hi ci tel thei hi leh, tuni in ah Pasian hoihna, Pasian hehpihna, ahih kei leh Pasian hong kithuahpihna, amah hong makaihna, amah hong kalsuanpihnate pen mangngilh het lo a i telsiam dingin ah tuni in ah a masa in tomno in ah kihanthawn masa nuam ngiat hi hang. Khuahun tawh thu khen thei napi uh cin mate, ci-in ah thulu kong muanna om mah bangin ah tuni in khuahun tawh thu khen thei i cih tak ciangin ah, meipite hong kai ciangin guah zu ding, guah zu ding, guah zu ding ci-in thei napi in bang hang, guah zu ding thei napi in bang hangin ah na pa, bang hang pa kiang ciah ding ut tuan lo na hi uh hiam ci-in ah tuni in ah mate, thu masa ka ngen nuam a, ahi zongin ah tuni in ah, Pasian kammalte i sim ding a, i sim ma in ah ki-apna khat hong nei nuam ing mate, ki-apna khat nei ning in ah, tua khit takteh Pasian kammal lam lut to ding hi hang. A vanglian kong biak uh Pa Pasian, na hoihna na hehpihna hangin tate thupha nong pia in, hunpha nong pia a, nangma kammal pulak ding ngenkhia ding ka hih manin, kim le paam, aw, a nging tuamtuam, Pa aw, nangmah in thusia lasia le, Pa aw, hoih lo, Pa aw, nangmah tuamtuam, Pa aw, nangmah in Satan zennate pan na tate cingkem, na tapa cingkem inla, nangma kammalte, nangma hoihnate ka pulak nadingte ah nangmah in a ngaikha a zakha mite in nuntakna kikhelna a neih theih ngiat nadingin ah na kammalte tung vangliatna pia inla, nangmah in hunte papa na tawh ka lung makaih nadingin Topa Jesu Khrih min suang na kong suk kia pin thu kong ngen hi, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Lungdam hi mate, tua ahih manin ah tuni in ah i thulu tawh, i thulu a om mah bangin i thulu tawh a kituak kei phial zong mate, i thulu tawh kituak kei phial zong hi. Luka a lian 12, a neu 54 panin ah ka na sim khak tak ciang ka laisai. Tuni hi mawk mah ve mate, ci-in ah tuni in ah ka phawk thak thu ahih mah bangin ah tuni in ah khuahun tawh thu khen thei napi uh cin, ci-in ah thulu kong muan a. Tua mah bangin ah simsuk pah ni mate. Jesu in mihonte kiangah zong, nitumna lamah meipi hong kai na muh uh ciangin guah zu ding, guah zu ding hi ci-in thakhatin na ngen thei pah uh hi. Na ngen thei pah uh a, tua mah bangin guah hong zu takpi hi. Leitaw lam panin huih hong nung ciangin ni hong sa ding hi na ci uh a, tua mah bangin ni hong sa takpi hi. No a kineihkhem mite aw, van le lei na et uh ciangin a piang ding thu thei napi uh, a piang ding thu na theih uh leh tuhun thute bang hangin thei thei lo na hi uh hiam, a ci hi. I simkhiat kammal a za ngai mi tam ciang Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. A simkhia pa mahmah kipan a thak in ah kitelna thak a kile telbehna thak Pasian hong pia ngiat Jesu min tawh thupha kipai ngiat hi hang. Hi in ah Luka a lian 12 a neu 54 panin ah 56 kikal tuni in ah hun tomno sungin na tek kikum khawm nuam ngiat hi hang. Pasian kammal a mi lut Topa ding a, meipi hong kai ciangin guah zu ding ci-in thei napi, tuni in ute naute, hih Pasian kammal a om mah bangin ah, khuahun i et takteh a kile mei, nguahzu kuan takteh mei hong nim in ah, meibong hong kai in ah, hong hih kei ciangin ah nguah zu ding hi ci-in ah en ta thei hi hang. Tuni in ah hih i theih dingin ah Pasian in eite i telsiam theih nading a kile i, Topa hong pai baih theih nading, Topa in ci gentehna a tuam nono tawh hong na genteh na hi a, mi pawlkhat in a nguah zuk ding khong pa ngaihsun ve va kha mai thei cihna hi maw. Ni in ah tua mah bangin tuni in ute naute, Jesu in mihonte kiangah nitumna lam en in, meipi hong kai takteh nguah zu ding ci ngen thei hi lo na hi uh hiam? Bang hangin ah, bang hang Pa kiang ciah ding ut tuan lo na hi uh hiam? Ci-in ah tuni thu masa ka ngen nop in bang hiam cih leh, leitungah thusia na sia tuamtuam mate. Topa Jesu in ka hun hong nai takteh, thu hih teng piang ding, hih teng piang ding, hih teng tua ci ding cih pen a banban khat ci khat hong tung toto hi napi in ah, bang hangin a Pa kiang nang le kei ciah nuam tuan lo maw? Bang hang ka laisai tua bang hi mawk le kei zong Pa kiangah lungsim takpi tawh ciah in ah, tawntung a dingin ka man theih nadingin ah linglawngna lungtang bang hangin a nei lo mawk hi tam ci-in ah tuni in ah ka lungngaih le, na ka sak ci mai ni mate, na ka sak ka cih tak ciangin ah ka thanem mahmah hi mawk hi. Ka vei mahmah le mite ka sialna ci ni. Tuni in ah khangno mi tampi takte in ah, Topa Jesu hong pai kuan ta ding hi, a thungente zong tung ta hi, Matthai a lian 25, Matthai a lian 24, a neu 32na bang na ci lai hiam cih leh, ka hun hong nai tak ciangin theite hong nem ding a, theitehte hong om ding hi cihte zong tung ta hi lo ahi hiam? Tuate ngaihsun un ci ta leng zong lau tuan seh lo mate. Awlmawh lo, phamawh sa lo. A ut leng pai hen a ci dan khat a hong pai leh a vantung ngam tung lo ding hi zel maw? Tua hi tak ciang tuni in ute naute bang ngen nuam ka hi hiam cih leh, Matthai a lian 24, a neu 32 pan en leu cin. 24, 32 pan. Hi na, hi tak a bang kimu thei hiam cih leh, theikung tung panin thu phawk un, thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta ci-in na thei un, a cih mah bangin tuni in ah leitung pianzia, leitung khuahual luanzia, leitung paizia, leitung a ci ni, Kawlpau in ci ni hi leh, en leng tuni in ah lungngaihhuai mahmah, lungngaihhuai mahmah ta, lau ding dong ngai ta hi. Bang hang? Leitung pen ama luanzia bangin luang nawn lo cih pen tuni in mi tampi tak kithei ta hi ve. Bang hang? Leitung mite i lunggulhna hi leh bel nuam ding mate leh, hong nuam semsem ding, hong hi semsem ding cih dinmun a kilunggulh napi in, tua sungah a gam khangto tawh kibang napi in ah, a sungah muisi pua tawh kidim ta, Kawlgam khawng bang zong mate, mi tampi takin tua ngam hoih lohna hangin a hauh lawh in a deih takpi in ah tainehka a nei zihziah zong kiom mawk hi. Bang hang? Tuni in ah i ngaihsut phat dingin ah, mite i buai mahmah laitak, mite i lungngaih, mite lungkham sinkham laitak nang hau cih pen ngaihsun lecin, ni tawm ni tak ciangin hong kikhen ding thu pen nak nel mahmah ding ahih manin ah, tuni-in i gam i leitangah tampi tak nidangin ah a kisim cin cin hi. Ka vei mahmah leh na ka sak, Topa aw, na ngam, na Zogam khat vei dia bang zun kik in cin Pasian tungah ka ot ngeungeu. In bang hiam cih leh beng lei mahmah bei nading lunggulh ngeungau hi. Bang hangin a lunggulh ngeungau ka hi hiam cih leh, leitungah hau in zawng in hi leng ni khat ni tak teh si ding hi hang. Ahi zongin i sih khit ciang, tam man lo en, mate, i sih khit ciang hong pai ding thu ah tuni-in i khate mawi mahmah in ah leitung a dingin ka ngaihsut tak teh, na mahmah hi leh vantung a dingin, tawntung a dingin a Pa kiangah dingin ah thu kisim ding hi leh, bangci bangin ah a dawng maw, ko tam maw cih kei lampang pan ka ngaihsun kha a. Bang hangin ah tua ci ka hi hiam cih leh tuni-in ah i ngam i lei, nidangin ah a dum dikdek, zagom zakang a kiphian khol lo nangawn zong kisia mahmah ka sa a. Chin State, Kawlgam ah Chin State pen thu um gam, thu um myone, thu um pyine ci-in ah hong kimu pyine hi a, ahi zongin tuni-in ah ka theihkhelh kei leh hih pen keima i research, keima i bawl, keima i ngaihsut ahi a. Tuni-in Kachin hi leh, Chin hi leh miku hi hang. Tua mah banah zong thu um mi kitam pen phial dingin kei bang lamen ing. Chin sung le Kachin sung bang a mate. A man kei zong ong man na maisak lo. Ahi zongin a tuni-in ah i pawlzan, i tungtham teng thu um mi dinmun ah kiding khin a, i sung taktak ah tuni-in ah zavom zakang tawh beng suai, beng tama, si tama, kinak tam he mahmah mawk hi. Tuni-in ah zu ne sa ne a si zong mi om ei. Za ne sa ne zong si om ei. Ahi zongin ah tulai ciang takin ah i hih ciat a huampi in ah i et tak teh i sanggam Kachinte le ei sung bang diakdiak a tulai takin ah a nak thenthawl mahmah zavom zakang hi mawk hi. Kachinte bang pen hau mahmah uh ei ve. Hau thei mahmah napi un ah a ngam a leitang vuah zatui zahang tam lua tak teh deih bangin ah mi pen phungcing khangcing zo khin tak lo hi ci pen kei bang mu ing. Tua mah bangin tuni in aute naute i zawn leh zong zawng ni, Pasian tawh a zawng khawm hi ni. I hauh leh zong Pasian tawh a hau khawm dingin thu ngen ni ci pen lunggulh ngeungau kai ve. Bang hang tuni-in ah i hauhna pen Pasian lungkimna hauhna mah ahi tam? Leitung a dingin hih zahtan zong kan, hih zahtan na sem in ah bangci nuntak zawh ding, bangci le hau thei ding ci-in na ngaihsut pen sawt na zat le kum 70, kum 80 sung bek zang ding ci-in ah. Ahi zongin Pasian in vantungah thu hong khen kik tak teh kum 1000 zong hi lo, ama i hoihsak tan hi mawk leh kum 5000 zong hi thei, kum 10000 zong hi thei. Tuni-in ah hell meilipi sungah i kiat ding pen kuamah hong deihsak lo ka hih manin, hih ka thungen a zate in ah kikhel un, kikhel un, kikhel un ci-in ah hong ngen ngaungau le hong thum ngaungau nuam hi ing. Tuni-in ah i ngaihsut kei leh nang i music, nang i sual le khak sung panin zong a ngah at pelmawh kha ding hi teh ci zong tuni ngen nuam ing. Sum le pai hau kisai in ah na zat nading thei loin mun teng a koih in ah sum phah, sum ciang in ah na om phial zongin ah na nuntakna nuam na sak kei leh nang a dingin ah hauhna a mawkna hi a. Tulai san takin ah neih le lam nei keng zawng mahmah ing. Ahi zongin Pasian sung nuam, Pasian sung nuamsa ka hih manin sum le pai ka innkuan un ah ka neih loh hangin nui zongin ka nek bang pong a pik tui awm bek ahi zong, cianmawng tui, cianmawng teh tui bek ka hawp uh hangin ka tha um mahmah. Pasian min phat zo hi ung. Ahi zongin tuni-in ah sum le pai taineka tawh nin ni ba si. Ahi zongin na lung a dam zawh loh ni hong tung kha ding ahih manin, hong samsia ka hi kei a, hong ngensia ka hi kei a, nong kikhel ding uh lunggulh ngeungau ka hih manin, tuni-in ah hong ngen hi zaw ing. Mi hauh ngei banga zong hau kha mah ni teh, mi sang zong hau kha mah ni teh, na beng lei hangin ah, a ke na beng khawhna hangin ah. Ahi zongin sanggam aw, ni khat ni tak teh khaici i tuh le ki-at pelmawh ahihna tuni-in bang hi kei la, na at tak ciangin zong pastor-te, evangelist-te mawhsak loh ding pen tuni-in ah hong ngen nuam ing. Nang sisan nang tung bek bang kisik nadingin ah tuni-in ah hih mun pan hong ngen ka hi hi. Bang hang? Pasian kammal lam ciah kik leng, khuahun nai mahmah, nai mahmah ta a, thusia lasia bekbek tawh kizel ta ahih manin, tuni-in ah mi siatsak zong kul nawn het lo, mi a lului in ah kipaikhiat in kisia in ah nuam kisa mahmah khin ta ahih manin, nang theh behbeh nawn ken, nang theh behbeh nawn ken. Hong dingkhia ta peuh in na tutna pan, na zavom zakang cinna pan, na nambat phone zuakna pan, na zu zuakna pan, mite na nawngkaisak theih nading pan, mite hoih lohna na puah nading pan dingkhia ta peuh in aw sanggam, ci tuni-in ah hih mun panin ah kahtam hong lawh ing. Na hauhna hong haza ka hi kei a, na pilna hong haza ka hi kei a, ahi zongin ah i Pasian i zahtakna in ah tuate sep loh ding pen thupi mahmah, thupi mahmah hi ci tuni-in ngen nuam ing. Tuni-in ah, khat veivei ciang kihamsa ngiungau ahih ciangin ah kei bang tu khawng bang dang thu zel ka hi ve. Hamsa ahih ciangin ah pau khan leng bangci nuntak thei hih inn pek khat pen hong huh zo ding cih lungtang ngaihsutna tawh ka hih hi. Ahi zongin tu lamtakte, aw, ka hauh le zong Pasian tawh hau khawm hi ding, ka zawn le zong amah tawh zawng khawm hi ding. Hih Pasian deih lohna tawh hauh ding pen lunggulh nawn lo, hong lunggulhsak nawn lo Pasian hi zen hi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha hong pia hen. I nisim nuntakna sung Jesu tawh ka kiton mah hiam? Jesu tawh na kiton teh Satan tawh kiton hi pah cina. Na tolh lampi Jesu lampi ahi kei, Satan lampi hi pah a, a lai ci om ngei lo ahih manin, tuni-in zong na sipuai dang, na beng lei cinna hangin ah hau nuam na hih leh na hauh nop taktak leh tua khawl inla, Pa aw, khang nih khang thum a hau a kingui zom ka hih theih nading hih beng lei nusia ning in, a dang sipuai khat hong muan lo ci leh Pasian in sipuai leitungah a man hau mahmah, hau mahmah a. Zomite pilna siamna lian tawh tamau ah, tamasiu ah ciahciah a hau mi kitawm ahih manin, khang nih khang thum a hau ding hamsa hi hang. Bang hangin a tua ngen ka hi hiam cih leh, i hauhna lampi in thuman lampi hi ngei lo a, Pasian deih lampi hi ngei lo a, Pasian tonnopna lampi hi ngei lo ahih manin, sawma khat tampi piakhia mah teh, na pawlpi zong nuam kha mah teh, na pastor-te zong nuam kha mah inteh. Ahi zongin a ngahna, a luankhiatna taktak Pasian in thei ahih manin, na sum omna munah na lungsim om ding hi a cihna ah na khiat tungah kisa thei na hih manin, cihtakna tawh pia lo na hih manin, na sum len na hih manin, na sum omna lungsim om ding hi cih pen Pasian kiang tung loin, upate i zatsa, siate i zatsa na hih ciangin kisak theihpih lel in, vangam tun ding mah leh hell ah zong nang a ding mun om lo lai ding hi cih, cih na huai phial in a tuni-in ah thu masa ah tawmcik khat deihsak luatna tawh kingen nuam hi hang. Hong lau ta peuh ta un. Thu um nai lote hi ta leng, Jesu Gumpa Lunpa sang nai lote hi ta leng, thu um ing ci-in ah sipuai Pasian deih loh mah teh, mite innkuan sung nawngkaisak, mite khangui nawngkaisak ding theihna nam tawh a semte hong kikhel un ci-in Jesu mite un panin ah, tha hong pia nuam ngiat ing. Nihna pai sung ni mah teh, sau vei bang ngen kik liang in ah, Luka a lian 12 a neu 55 na ah, Bang hangin Topa in hong pai, bang hangin Topa in hong pai, bang hangin Topa hong pai nai, Bang hangin Topa ni hong nai, hong naina mu thei lo, thei thei lo maw? Na hiam, i hiam, mate. Tawm khat ka sa lo, ka sa lo pong na na khial na. Na telsiam lo. Bang hangin Topa ni Bang hangin ah Topa ni, mate. Bang hangin Topa ni hong naina mu thei lo, thei thei lo mawk i hiam, thei thei lo mawk na hi hiam? Tuni-in ah bang hangin ah Topa ni nai bekbek nge, bang hangin ah khuahun hangin ah Pasian hong pai ding ci thei lo na hiam ci-in ah i ngenngenna hangin bang hiam cih leh, tuni-in ah Pasian thugen siamte in ah a genna om mah banah zong en tawh i en to lai ding a, mate. Mangmuhna a lian 6 a neu 2 panin en suk leng, ciaptehna sagih, ciaptehna sagih sungah pen tu lai santak i ci ni pen sakol, sakol san, a au san, mate. A khatna pen bang hiam cih leh Covid hi. A nihna pen bang hiam cih leh ngal hi. Sagih lakah, hih teng bel sagih cihna pen ahi zongin ah ken nguk ciang pen mu ka hih manin ah sagih pen ka zonzon lai santak hi maw. Hi-in ah a sakol lian ci nawn lo, ciaptehna ngukna ciang bel a ci zel si, a dang ci suk nawn lo, i tat telsiam lian keng in ahi zongin ah, tuate zong thupi mah ahi zongin ah, a dik a puan, a puan taktak a bang, a bang puan taktak uh lut nuam ka hi hiam cih tuni-in ah Sia Thawng Kim i genna a om mah bangin hong tung ding mate. Sakol vom khat hong pai ka mu a, a tungah a tuangpa in a khut ah tawitehna a tawi hi. Tua ganhing lite lak panin a awging bang, awging bang khat ka za a, mangbuh lawhta khat in ni khat thaman, mangbuh lawhta khat in ni khat thaman, thaman a, mangbuh ham lawhta thum in ni khat tha mah man hi. Ahi zongin olive huan le lengngui huan susia kei in a ci hi, ci hi. Tuni-in ah, Covid hong tung khin ta ei. Khatna, nop ken na sim leu cin, kei sang no lai siam zaw lai ding te cio, no sim na ce, ta no zaw lai ding te, kei bang Zolai takpi zong a ta sim siam mel lo phial hi na. A nihna pen bang hi a au san. Sisan lai san tawh kidim ding ci. Tua pen tu lai san tak leitungah a kizel. Mun tuam ngam tuam ukna, deihna, power deihna hangin a kikap in a sisan lai san mate. Israel le Ukraine kidona bang ngaihsut leu cin, a teng a si ci ngaihsun leu ua. Teng thum bang si ding ci mawk mate. Russia te teng thum bang si ding, Ukraine te 60,000 kim bang si ding ci. Teng thum ci ngaihsun ne la de tua sisan. Kawlngam mahmah in de ua, mi tawm san lo ding a si. A masa lam bel kisim 1000 ciang bang, kei bang 2000 ciang bang thei man in a kisim maw, a si lian. Sandah piatna tawh ai kei zong in ah mawk thau lotna ha si tak si dan hi. Natna satna pau bel lo, ngalkapte khut sung pan a si mahmah mi tawm san nawn lo ve. Tua khit teh tu lai san tak khuahun in pen bang hiam cih leh a au san, si le nai tawh kidim nuntakna hi a. Tua khit tak teh a lina mate, a ngana, sorry maw. A ngana ka cih tak teh, ciaptehna thumna, a neu ngana ah bang hiam? Kialpi i masuan ah om hi. Bang hang kialpi om hiam? I ngam ah dangnote kiho thei lo, dang leite thuak nawn lo. Nidang dan a dangte lote kiho thei nawn lo. Bang hang? Ngal tawh sa tawh kidim ahih manin. Bang hun a thau hong in, bang hun a bom hong kidim, bang hun a dong sing kilawm ding ci kithei lo ahih manin. Inn ah teitei tak a kiom in ah, nidangin antang ip khat 10,000, le 5000, 20000 ciangciang a man zong hamsa mahmah in, ahi zongin tu ci ni tak ciang teng 1 a lim nawn lo ve. I amen hoi lo teng 2 kim, teng 1 lang kim kim man lo. Nidang aktui tang 1 50, tun 500, ngaihsun leu cin i masuan a puk sih ding lo siah khat zong om nawn lo mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah bang hangin Topa ni hong naina thu mu thei lo, tel thei lo na hi hiam ci-in ah thulu nihna i ngen mah bangin ah tuni-in ah thei un, tel ta un. Topa ni hong nai mahmah ahih manin kikhel in ah Pasian lam i kihei ding pen lunggulhhuai mahmah a mate. Hih Pasian in a ngen a kammalte pen khat khat a tangtung to deuhdeuh mate. Hi to deuhdeuh, hi to deuhdeuh. Ahih manin tuni-in ah tam in sam nawn lo maw? Na pianthak kei leh tuni-in ah i siapipa hi, Sia Thang Lam Mung in cihtakin ah nidang pen zikpi zusa vasa in zong i si hun ding thei a, tun pen kuaman thei nawn lo in cihtak ngial in zong hih sa mahmah in a vak kiukiu cidam lua kisa Sunday vak khat bom leng pang si ziau. A zusa vasa in zong vak kinel ma lawm a na si ziau kei maw? Ci nawn a bang hiam cih leh tulai santakin ah gupkhiatna ni ahihna tuni a telsiam ding Topa thupha pia hen. Topa ni hong nai lo zen si maw cin Pasian maipha zong a, Topa aw, nang tawh lo in kote hi thei kei ung ei. Topa aw, ci ngaungau Pasian khephung i tun ding hun mahmah ta leh kul kisam hih loh a phamawh dinmun ah ding ta i hihna a telsiam ding Topa in thakin thupha pia hen la. Leitungah bangtan dam lai ding ci a mah khan ciang a thu ngam om lo hi manin, tu laitakin na zak theih lai thu, na zak Pasian thu kingenna na zak theih laitakin na pianthak kei leh a inn musuak a si ding maw, den ciang paikhia si ding maw, bang maw bang maw kingen thei lo dinmun ah ding i hih manin, lepchial a nai ei, laktoh ni ding lang nai mahmah ta, khuahun luan zial a man nawn ve lo hi manin ah tuni-in ah ka dinna panin, ahih kei leh na tutna pan, na lupna pan ding inla, ahih kei leh kiam inla, Topa piangthak nuam taktak lungtang nei in, hong nguan in. A nguan thei, a nei thei lo kei leh hong nguan in ci ngiat hi maw. Bang hang, Pasian in maw, i pianthak ding mah lunggulh lo man, i lungsim takpi tawh i ciah ding mah ngak hi zen. Aman piangthak nuam taktak mi hong thei leh second khat suan hong piangthaksak thei hi cih tuni-in ah thu nihna ngen nuam hi hang. Thu thumna le ka tawpna ding lam a ngen nuam ka hiam cih leh, tu hun pen ei hun hi ta hi. Milim pau ta hi. Hun nunung cih bek hi nawn loin, ni tawp ni hi ta hi, ci tu-in ah thu thumna ngen nuam ing. Nangman mahmah le hi sa mahmah dingin zong hong lamen ing. Bang hang hiam cih leh, hih tengah pen, no a kineihkhem mite aw, vanpi, okay, sorry. No kineihkhem mite aw, van le lei na et uh ciangin a piang ding thu thei na hi, a piang ding thu thei na hih uh leh, tu hun thute bang hangin thei thei lo na hi uh hiam, a ci hi. Ngaihsun ni, tuni note naute ngaihsun kik ni khat ve. Tu hun bang hun ahi hiam? Hun nunung hi. Hun nunung zong cih huai nawn lo hi, a ci kai ve kei bang. Hun ni tawp ni. Hun nunung cih takte a hun tung lian nai lo tawh kibang ahih ciangin ah, ni tawp ni, kum tawp ni ahi phial dinmun a kei bang mu ing. Bang hang? Ka hun hong nai takte, theitehte hi hong meng ding, thei kei dongin ah hong tua ci pai ding ci, a mai ak tektek pen a tungto deuhdeuh e mate. Khat kikhat Covid la tung khin e, tu ngal kidona, i masuan pen i ngal kidona hanga bangmah, kongte kong bang ci dia, nai, pimpah setuai zong hoih lo, piduan setuai zong hoih nawn lo, i ciah mi khempeuh zong kial hong tung ding ta. Thumna, i masuan ciang a ngen bek hi. A dangte pen tampi tak om to, ka ngen to le kikai aw kha le ngen ngam lo. I tuah thu ciang tel mahmah. I masuan en to ziau le lungsim hong nguan pilna nguanpa, hong nguan pilna tawh ngaihsun to ziau le cin, na kisem thei lo, sum lak thalawh thei lo, i masuan bang kial tungah sih ding bek hi mawk hi. Mangbu ham lawh khat, ni khat a ci, lawh ta neu khat, Tute bangci nuntak mawk ni toto hi. Ei Zomite bang diakdiak, khat in sem a ne kua, nih in sem a ne sawm, tua bang hi mawk hi. Tua tawh nang bangci ni tua bang hi zo hi. An tang hi khat, teng khat, ni khat in an thalawh bang, tu sawm. Ngaihsun ni, i maban teng kialpi hi, ci tu ngen mawk ing. Tua hi takteh tu hun pen AI hun. Mangmuhna a lian 13. Mangmuhna a lian 13, a neu 15, 18 a nel leu cin. Sim ni, mate thupi ai sim ni na. Tua nganhing nih in, nganhing masa lim dingin a kibawl milim sungah a hu a mop ciangin hong pau thei a, tua milim a bia lo khempeuh a thah theih nadingin thu a ngah hi. Tua nganhing in a lian a neu, a hau a zawng, sila le sila hi lo mi khempeuh in a taklam khut tung uhah, ahih kei leh a taltang tung uhah ciaptehna a neih nadingun thu a pia, thu a pia hi. Tua ahih manin tua nganhing min ahih kei leh a min tangin a nambat ciaptehna a tungah a nei lo mi peuhmah vanlei vanzuak in paikhia thei lo dih, paikhia thei lo uh hi. Hih thu ah pilna kisam hi. Hih nambat pen 666 hi a, mihing khat min tangin a ding hi a, mipil mite khempeuhte in hih nganhing nambat a cihnopna a thei ding uh hi, ci hi. Hih tak 666 cih a kilawh takteh mi khempeuh linglawng napi in a, leitungah kidemnopna lungtang na tuah kalsuan takteh mi sangkhauh zawk theih nading ci-in a mi tampi takin hih 666 ta zeih, ahih kei leh ahi, tu laitak hih 666 hing nai kei mah ei. Ahi zongin a zawng a zeih Pasian hong ngen mate, tua nganhing mi nih in milimpi mate. A milimpi cihna lim mu vat, mu vat kei leng kilawm ina. Ci ziau ni mate hi cu om hin a. Ka ngin na suan om kha lo ci ciang sorry na. Milimpi humuam ding, milim humuam dingin tua in thu hi ciaptehnate pia ding ci mate. Milim sungah a hu a mop ciangin ci milimpi cih ken ka zon in milim ci ziau ni mate hi milim ah hu a mop takteh ahi khempeuh piang ding ci mawk ta. Tu khawng takteh ngaihsun ve uh, AI khawng hun ahi ve. Milim pau ziahziah ta, nau pai thei ding a amau ngaihsun tawh hi lai tua dong. Tua bek tham lo bang company khawng na sem a koih ta uh. Mi na sem a lo me kha me a pai khia sak. Tu AI khat in na sem le kha sung la khat kul lo. I ci hun a i mek hun a i mek tan vei sem. Tang mihingte na kha sung khat kul an nek kul. Mi tampi takin a tua dong a na na hi ta maw. Taktak a hun tawm ni pen mite luan mu mahmah ding cih pen tuni-in ah i tel ding kisam hi. I tel khelh leh pen tuni-in ah i masuan a dingin nakpi takin lauhuai ahih manin Topa ni hong naina, Topa hong makaih ding i lunggulhnate pen deih takpi in i letsak mahmah ding kisam hi. Tua nganhing nih in nganhing masa milim dingin a kibawl milim sungah a hu a mop ciangin hong pau thei a, tua milim a bia lo khempeuh a that theih nading thu a pia hi. Hih pen mi siangthote kahto khit ciang hi napi in ahi zong hi na tuni-in ah hih tung hi a ci ka hi kei a, ahi lo a tun nading hun nai mahmah bang hang milimte pau diahdiah ta, na sem thei ta i ciangah tuni-in ah hu a kimuam khin hi ngel hi ci tuni kei bang. Kei i research na, kei i bawlna, kei i ngaihsutna tua hong suak mawk hi. Tua manin bang gen lo ka hiam cih leh ute naute, ngaihsun pha kik in. Tuhun pen AI hun i cih ziau, a min AI i cih ziau hang tak takah tu hun in 600, 600 hun hong tung ding hun a pawngsawm mate. Hong tun hun ding a lim in ah a na lak kholkhol hi ci leng kikhial lo zaw hi, hi ci kei bang ci ngam phial ka hi ve. Bang hang 600, 600 ciang milim pi thu nei pen ding. Amah ci bangmah leitung khempeuh ta ding. Pasian thu um lo khempeuh aman uk nading pau a nei ding hi mawk ta. Tua hi tak ciangin, nidang ka zak khat kei le 600, 600 ta zei kithu hing na hing ngai lo ci ve. Leuleu hing ngai lo ding. Ahi hang kizang thei ta ding. Hing ci tak ciangin ah hih i pau a tak tak hong piankhiat nga a pen thu um mi. Jesu Kumpipa in pasal mite pen i lento kul ding. Lento ding banah Paradise ah tua teng pan en ngak amau hong kah tokhum a lian a kang tokhum mai-ah thu kisite amau hong kah ding ahi. Eite pen eite tua tawh kisai nawn lo ding. Tua a kideihsak hi ta ci leng ei. A lian a kang tokhum mai-ah kul sese lo ding a pianthakna sitset piangthak sitset ding ei cin Pasian maipha a zong ding Topa tangin a thupha pia hen. Tuni-in ah AI ci ziauziau sangin ni tawm ni a dingin lim le na lamdangte piangpiang hi ta ve e maw cin tuni-in ah a telsiam dingin Topa thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Lai ngen sate a papalen kik leng. Neipi hong kai ciangin ah nguahzu ding tua ci ding hi ci thu ngen theihna hi lo bang hangin ah tu kho hun tak ciang na khuadak uh ciang bang hangin Topa Jesu hong pai ding cih lau thei lo bang hangin ngaihsun thei lo na hiam ci tuni-in ah Pasian kammal hong na ngen ngen mawk hi. Theite hiang meng ziahziah no ziahziah ta hi. Khuakhal hun nai mahmah tawmcik bekbek in zam lai manin Gentile mite gupna ni tum ding hi ta. Gentile mite gupna ni bei ding hi ta i cihcih pen tuni-in ah lepchia hong tung khit takteh hehpihna kung kikhak ta ding a leitung vantung in sing le suang bangmah khempeuh in a en ngam lo Jesu in a ki zei Pasian tawh i kikal a hong dal puantualpi atkham a ahi zongin tua atkhap pen lakto ni tak ciangin ah chokik ta ding hi. Gupkhiatna ni hong bei ta ding. Tuni-in ah i telkhial het loh ding tuni ngen nuam ing. Topa ni hong nai mahmah napi bang hang ngaihsun thei lo, bang hang ngel thei lo maw? Bangin hong khim hiam, bangin hong khim hiam? Hong khim sum maw, phone maw, bang maw cih ken thei keng. Ahi zongin ah kingaihsun pha inla Pasian khep hong tung kik in. Sum zong kei ni, phone en kei ni a ci ka hi kei a. Hong khim, Zomite hong khim. I khuih nguih theih kham theih maw? I hauh nop luatna maw? I minthan nop luatna maw? In hong khim hi ngel hi ci tuni-in ah. Tuni-in ah ngen nuam hi a, thu thumna bang hiam cih leh, tuhun pen hong tung ding 600, 600 pong sawngin tu lai ciang tak milimte pau ei, thu lamdang tuamtuam piang ta ei cih tuni-in ah a telsiam le a khinkhai siam kim dingin Topa'n a tangmal kim khat ciang takin ah thupha hong pia leh a itna thak tawh hong angban nadingin Jesu min tawh thupha pia leh a Kia tawh dom ya di hang lungdam ei. Mate, a sau pian, sau pian dik ta mawk in a sorry in a. Ahi zongin a Pasian kammal ahi tak ciang ngen ciangin a nuam zungzung la nuam ei. Tua khit takteh a kisam teng mah kingen mawk ei mate. Kitelsiam ni in a. Ngen khia sunsun Topa in a ama hoihnate a telsiamsak, a telsiampih Pasian tate ahi dingin Topa thakin thupha pia hen. A lamdang khanlawhna thak tawh Pasian in na innkuan bangkua sungah hong bat hen la mate. Bang hang? Tuni-in ah khanlawhna om lo in ah mei pen a alh lo a hong kitawh thei lo ei maw? Tua mah bangin ah khanlawhna thak na innkuan bangkua sung tun in na Jesu min tawh thupha pia ngiat ing ei. Lungdam ei, i vekin ah God bless you all. Pasian in thupha pia ngiat ta hen aw.